Dwedwch fawrion o wybodaeth, o ba beth y gwnaethpwyd hiraeth, a pha ddefnydd ar oed anddo, na ddarfyddo wrth ei wisgo. Derfydd air a derfydd arian, derfydd melfed, derfydd sidan, derfydd pob dilledyn helaeth, eto hyn ni derfydd hiraeth. Hiraeth mawr a hiraeth croelon, hiraeth sydd yn torri'n halon. Pan fwy drymar nos yn cysgu, fe ddaw hiraeth ac am deffri. Hiraeth, hiraeth, cilia, cilia. Paid a ffwys o mordrwm arna, nesa dipyn at yr erchwyn, gad i mi gael cysgu grodni. Draw ar breri Arizona, draw ar hyd yr eangbaeth. Por y gwartheg wrth y miloedd, yna'r cowboys wrth ei gwaith. Gwylio maint y gwartheg gwylltion ar ei broncos brithion bach. Gan anadlu'r pyr a welon, chwythant dros ei hangder iach. Patrick Murphy, llanco wyddel, lleid i'r gwartheg ar y paeth. Ddaliwyd gan y cowboys heini, un diwyrnod wrth ei gwaith. Eb ar blaenor, Patrick Murphy, am ddwy'n gwartheg ar y paeth. Rhaid y linsio, doestri garedd fel y gwyddost am y gwaith. Croger di yn nawr wrth coeden, rhoed dy gorff i adarnen. Ond, cei ddewis man dy grogi, dewis hefyd wrth pa bren. Holy Father, mynte Patrick, fechgyn famws ydych wi, crogwch fi wrth bren gwsberis, dyna'r bren a gar a fi. Chwerthin naeth y cowboys heini, ebai un gan chwerthin yn iach. Sut y crogir dyn chwit yr oedfedd wrth yr bren gwsberis bach. Nid oes arna frys i'm crogi, ebai pat gan weni nawr, ac ar osaf hyd nes tafor bren gwsberis ddigon mawr. Chwerthin naeth y cowboys eto a phobyn am uchau lef. Distaw bach ath part o'i gafael at y broncos rhed o ddef. Tewis wnaeth y bronco harddaf ar cyflymaf ar ei droed, dros y breri araith Patrick ar y garlam fwy arioed. Gweddi wnaeth yn ôl o'r pellter, fechgyn cyn o gwnewch fy nal. Mentraf ddweud bydd bren gwsberis wedi tafu'n ddigon tal.